Sebastian, to kto tam? Tancuj teraz! Ira ta ta, szara szasza, tararara szasza, szara szasza. Ara szasza, szara szasza, tararara szasza, szara szasza. Ja, je! Nie budź birować, dasz palec won, ale palec ma tam. Szafcie skakaj, już nie budź birować, już nie blad, już nie. Już dojdź! No już dość, już się nie toczymy. Tak. Już. Tak. Dedo morduje! Jej. No dobre. No. Zastawimy! Dedo, spokój.